Dawî bû. شعارنا يكون أيقونة في كل دورته لاكتشاف المواهب الأدبية الشابة. ضيوفنا الكرام. إرادة الحياة التي تقهر مخيمات النزوح القسري لأبناء عفرين. انبثقت مسابقة الشهيد جرزان الأدبية للفئة الشابة الدورية. Wê ziman wê Efrîn her hebe. Niha jî panorama pêşbirka Şehîd Gerzan ên sê salên borî. أرهقتني، أتعبتني جدا، كم كانت متعثرة. Efrîna ey bûka vî welatî, te çiqas xemla xwe, te çiqas xemla xwe xweşik xweşik girêdaye û mîna Araratê hilweşdaye. Ka bêje, ka bêje. مسمعا قلبا صمم أنصفت شعرا لامعا كنت الكلم. يا نجم قلب، يا نجم قلب خطه فكر يصل نحو الشموس. Li ser serhed û zozana dibe kolî û bêkulê li navberê 17,000 molî ala reşa. Em pîroz dikin mamoste Zozan, destê we sax bin.